Merheba, gêranbazo, merheba, şar ma erciyayê, merheba. Saet 9:30 id gerek programa dest pê bikerdên. Yo bine ez, yo kombîyayîş ma bi tortê embazon, ez bine kota erê. Ma program. Şaîro ercîya Fahri Ergun Xoca, ti xêr amê. Xeyrî mîyan vê, şewa şima rehmet. Homa şima sitar kero. Xoca, cê tu ya, cê kiştê tu sobna telefon akerde estî, eynî bigire, vengê kêmik. Çiçî akerde estî? Kiştê tu de telefonê nat weta estî se, eyno vengê eynî bibirne, vengê. Tamam. Sobna zî telefon xwu ona kişt ruan, ona ruan wa ekran tam, ti tam bîrê ekran. Mi rona nîyame ekran. Yeno, yeno, tamê ti kişt ra amê, ama raştik, ini cuar da akir, ini cuar da von tam ekran ya. Etya de. Ini cuar da raştik, telefon wa honcî sê tu ona tîkib, ama ini cuar da wa tonu ben a, etya tam ben ekran yanî. Ha, uca çocê tu est yardım bikir. Nê, kes çinî yo. Kotî? A, telefon tu wa ona bu, ti pê telefona benî torla, nîye? İstersen burada Türkçe söyle. Hocam, siz telefonla mı katılıyorsunuz? Evet. Ya neyle katılıyorsun? Telefonunuzun üst kısmında böyle tam ekran var. Tam ekran şeylerini gör. O tam açılsın. Telefon üstünde bende yok. Neyse, onun bir yolu vardı da siz onu bulamıyorsunuz herhalde. Ti se kenî, rind ê, keyf tu hol o? Berxudar bê, ma yê nêşenê becermiş kerê ya, no çî şo ya. Neyse, no wina, adını İsmail'i berxudar. Tuwe nêben wa ona bi, tuwe nêben. Yanî pîya ana tam akerde bînê, sê resmê mi ona sê cî bîn, sê rind bîn. Yanî tirkî von eşitleme. Sê cî. He. Şaîro ercîya. He. Dışarıda çıkarım. Alo. Ha keko. He. Ma se kerê, teknolojî ra ma emînê îşte. Nika ma xeber rind o, rind o, rind o. Rind o, rind o. Ti xêr amê, Fahri Ergun, şaîro ercîya, ti xêr amê. Xeyrî mîyan di bê. Êk ma temaşe kenê, hemin rê selam rişena, lew nana hemini çima. Êkê girdî hemin rê hurmet kena. Allah to ra, Homa to ra razî bo. Ti yê qandê ziwandê ma xebate danê. Şew û roja xo kenê ti yê pêmîyan. Xorteya to boka tayn dimilîyandê zazayandê ma rê emsal bo. Ziwanê ma o beno vinî, xemê ma nîyo. Allah esto ya. Hezarana serr o, o ki însanlixey vicayê wextana ra o ziwanê ma esto. Heta nika çendi badîreyî ravêrnayî, çendi bindesteyî ant, kesî rojê heta resnayî ma, bakalanê ma resna ma. Ew ma heremzadeyî ma vacê. Merdimo ke mêrasê xo rê wahîr nêvicîyo, ey rê vanê heremzade. Ew ma yê se kenê, ziwandê xo rê wêr nêvicenê. Çirê nêvicenê? Sûcê ma zî nîyo. Wexto ke cumhurîyet ame pêser, kesî ma nêhesibnayî. Qandê ke ma asîmîle bê, ziwanê ma qedexe kerd, yasax kerd. Enî tira bejir, çünkü yo bine çî zayıf, elebîn şi. Ê, raşt vano hocam. Cokarî Ha, cok îşte ma zî sıkıntî dir ê. Mektebê ma, televîzyonê ma, radyoyê ma pêro tirkî vacîyeno. Nameyê dewandê ma virîya, nameyê qewmandê ma virîya. Ha, tebî qolay nîyo tebî. Eger nê serencamî nîyameyê ma sere se, zaten ma do zî zey şarandê bîna ziwandê xwu bidomnayê. Bunî Lazî Çerkezî bî vinî. Lazî Çerkezî bî vinî. Ziwanê ma do zî tehlîke dir o, o do vinî bo. Eger xortê ma, keyneyê ma, qeçê ma ziwandê xwu rê wêr nêvicê se, do vinî bo. Tayn çî benê vinî, ereba bo, ban bo, apartman bo, saray bo, ê bi perena, ê bi peraya peydî yenê, fina erîneyenê. Ki ziwan vinî bo do se bo, trilyon bidê, katrilyon bidê, 40-50 meyît bidê, fina peydî nîno. Berey nêbî dewa, hewna ki berey nêbîyo ma aya bê. Coka rê xebeta şima bimbarek kena. Allah raya şima raşt kero, Homa do înşallah şima di bo. Amîn. Homa to rê tu bo, Homa emir derg, saet weş bide. Emekdarê zonê ma sey tu, kedkar zerpak. Fahri Ergun, şaîro ercîya, ke mesela ma yo dewlet ay tê cuyenê, ena dewlet her ca de mektebê xo estê, her ca pêro quwetê xo esto, çi qereqol bigir, her çî estê. Perbîn da zî ma vaj hereketêkî dawey xoserê azadîye kenî, ey zî to reqabet ina dewletê de kar û xebatê xo vêşî xeylekê zaf ra tayn ver şeno. La Zazay ma 40 serr o, ma vaj diaspora Ewropa ra dest pê kerd. Ine dönemê no 10 serr o zî Tirkîye, Zazaîstanê, her cê welatî de zaf ra tayn sey yo quwet nî, raşt vaj, ez a mîyon nî gurî de, sey yo quwetî nî, sey sosyal medya tonê binê ona xeylek yo xebat esta. Sego yen vîneyîş yanî. Ti dî tirkî von görünürde sanki varmış öyle bir şey. Sego yen vîneyîş hesibneyîş, yo xebat esta. Ama ez xo mon xebat da, ma zonî ona qedê yo xebat da zaf cidî hem hereket, partiyên siyasîyên Tirkîya cidî bigir, hem dewlet cidî bigir, hem iz hereketên ku Zazay sê lehçê xo vînên, sê gildarê xo vînên, ey iz cidî bigir, ew qedî yo quwet çin, ma raşt vaj. Bile ini quwet çinik, ama tonîyen yo pera dewlet sego bîveng asena, ama dewlet bîveng nîye. Dewlet onîna ki ini Zazay ganî sosyal medya zazacîtîye kên, ini zaf cidî nî yanî. Onîna kontrol kena, sîyer kena, cidî nî. Ew semed iz hen gueş pa nukna. Yanî eke çîyo çi raşt vajî çîyo ya. Yanî ini memleket iz Kürt sorunî esto. Yanî meseley problemê Kurdon esta. Meseley problemê Ermenîyon bî, edê Keldanîyon bî, edê Aşûrîyan bî, ini pîyer yo şekil de amê çareserkirin, nîyo qir bî, nîyo fetilnê nî welat ra, ama yo mesela bî yanî. Semedî ya zî dewlet cîya cîya çare yin bî. Tey tera fetilney, tey qetil kir, qir kir, ew xide ew meselê hal kir gorê xwu. Ey bîn iz nameyên kir pa tirkî von azınlık, yanî tayn milletîn. Ey zî ew qede yo bine îmkon yin est, mekteb yin est, ma vaj federasyon yin est, ma vaj vakif yin est, sey Rûman, sey ey bînon. Heta cîngene bîle dewlet muhatab gina, Cumhurbaşkanı şen toplantiyon yin qal ken mîsal. Ya feqet çîyo zaf ecêb, zaf xerîb, çi pê deje, Zazê ma yê ki mustakîl, hanî zon xwu ser nusên û sîyaset zon xwu kên, Zazay desirmay ê, Zazay desirmay lengon çînên pede. îftira ken pê. Ge van inî dewlet nero. Tonên ey gî von dewlet nero, nî qij pîyer tonên çi roşnaber bên, çi xuert bên, pîyer iz yo ruej mexêft, yo aşm mexêft, aşma bîn nîyo yo duês xwu ra çî dên bigir, bicî, nîyo bib dêndar der cîron yanî. Ama inî desirmayê, desirmayê iz nîya. Ez nameyê eşkera vac, mesela Tarî Lolo. Telefon yi iz mi dest. Telefon ya mi do yanî. Yin ra yo Tarî Lolo. Tarî Lolo, ez hîkayeyî vace xoca. Ti îzin bidirse. Tarî Lolo ma watono kurdkê girdi, kurdi. Yanî ma xo kurd hesibnê, ma dawê Zaza, mesele Zaza ser gerek bîyer nuştiş, ma şîr nuştên, xizmet, o qidi kerdê. Inî merdim, inî embaz va, vatên inî kurd ma tuwê nêhesibnênî, ona bû, ona şîyo. Ez ew fikir bîya. Ma va ma yo Ereb von mecmua, Zazay von pêserok, Tirk von dergî, dergî zî herhalde Farsî ya. Ma yo dergî rone, ma dî 24 saet eger no 10 roj beratê yo heftî da. Yanî embazêk şahîd est mesela, name bidirse İsmail Baytemur, Ömer Faruk Ersöz, embazê erciyayê, ona mi mat bî, ma nima munaqeşe kerdin, sohbet kerdin, muşere kerdin. Ma dîna embaz yo rey anuk İstanbul do tor nezîr, yo fotoğraf da, va ma dergî no ri. Ina me embaz şi İstanbul, ma hema pê hesê. Yanî embazêk ma grubê cî ya, ma pîya ona yo fikir wazên bikir, ma vac wa zon xo ma zê çî ser binus. Zaten ma ê şîron nusên, ma ê pelon nusên. Ma ona qamay qal de, ma dê merdim a uca. E pê xoca erciyayê inî kirçîyon desirmayon pîyer hucum kerd nî merdim. Hucum kerd Tarî Lola. Vat ti sinî tor nezîra şên fotoğraf oncenî, ti işbirlikçî, ti devletçî, ti nizona çî, her çî va. Her çî va, inî macîr cîran tor embazon bînan ra muşere kerd, ma inî wartê vijyê, ey ki yi tewambar kerd, yi sucdar kerd, ma va cey xwu di roşên, veng veng qal mekin, desirmaya veng iz mekin ya. Welhasil û kelam, inî merdim gi lêng çîney ey merdim. Lêng çîney kirdon sifte, ey xwu ra von Zazay ma kird ya lêng çîney. Welhasil însan mar telefon kên, vanî merdim na dergî qey lengon çînen ma, heqeret mar ken. Ê ma ez pîya yo grub a, ma zê însono wazê îxna bikir, ma per bîn ra zê, ma Tarî ra von Tarî, agresîf nîyeb. Ma nik edebîyat ki. Edebîyat pê edebîya bi. Gereka ma edeb xwu zî bizo. In merdim honc von ê raşta pihêk di yo hefti ser nişi newi ra yona ca ra teqa. Komir teqa ma cir wartê vijê. La sinîga, inez eşkera vacir, ege ma sîyer kên cuwa pê sîyer bikiriz. Maz êst dergîsî name pêserokê maz êst mi nawpa. Name aîd min o. In merdim ma onê, mesela name maz êst, watonî, ambaz neşir kerd pelid va ma yo pêserok no ri, ma wazen wa halk ma, miletê ma, namê na pêserok ma ri yo tîma önerî. Yo fikir xwu vaj ma nameyê çi pan. Belkî se heb namê bî, miz name mi va maz êst ben. Vacî ma beratê xwu kombîyayîş kerd. Pî ame pîyet ma qal kerd. Eva ma cir cîran va, mantiq pîyo maz êst çi û, va ti çi semed von maz êst? Ya mi va Tarî. Ambaz bîniz. Mi va bo ma tey înson êst zazacîtîyê kên ti onên lengon çînê kirdon. Yanî wa xas zazacîtîyê bik ê wala serre çimon ser. Tey zanîk zazacîtîyê kên dahana durist asên. Ma z hema xwu kird vînên, kird zaza vînên. Ama kird iz ma tuê nêhesibnên. Kird iz hereket kirdon iz ma tuê nêhesibnen. Ini wext id fikir ma z êst id itya ra gereka ma z yo mesaj bid. Ma hem mesaj bid hereket kirdon, hem iz bik inîk tidî xwu dewletçî. Zaf dewlet pawên ya, dewlet ri wayir vijîna, ma eyn ra z vaj ma z êst. Yanî sey ma vaj rîyer hîrin. Ini mantiq îtya ra. Ama ini amba sifte tor destirbon kurdona pîyer değiş kerd. Bajê zî se bi se dîra aşmo hin se bi. Ez zaf ra tên texmîn kena da pê texmînon ra ez niwazena ke çî vaj. Ew dergî non ri edebîyat zazakî keno, zon zazakî paweno, haw vera hereket kurdon hereket ken belî nû. Ez zona ne ambaza û mi seriz ken. Xwu desirma o yanî. Çirey desirma zî nû esina. Çirey hereket kurdon ca niguret. Çirey yo qestê kurdon niver nido yona kurd. Eger rey rey yo raşeyîş id, yanî yürüyüş id ca guret tu se bêka pê zuara berdo. Yanî yo duşmene û hesibnen yo kerra neşta ci. Yo xebat tey nibîya. Ênkey zewqê do. Ina tuweta dergî şewan îtya yo fotoğraf oncen dergî nikana dês pêşmerge da. Dergî nika niza dês PKK jona. Dergî niza nika dês kom da. Ya arkadaş, ti nik edebîyat kên. Bo tira edebîyat zazîyon de yo pazar est. Gerek merek tu, eger ti wazê edebîyat bik, ti gereka ini pazar hitap bikir. Siyaset kurdon îhtiyacê yin tu çin a. Tu çîkiz nehesibnê. Ma enke ene çond aşm o. Nika yo deqa ez yona qal vona, heq vatî. Xoca, ma hereket zazon xetmîya. Kom xetimna? Sey inî merdimon destirmayon. Yo destirmaz mîyon ma de serkarê kirin, ey siyaset xerpina. Eger kî siyaset zazon, eger kî dewletçî, eger kî sema tirkî vaj işbirlikçi, eger sinik ini îda ken ew qeyde se, qey ma neşke yo partî rîyara ber? Qey yo grubê ma siyaset hereket zazon zerrê meclîsî çin? Qey merkezî ma semê ku kîreyî nibina kadro yeterlî nû pêsernî kapalîya tim? Ya el wicdan, el însan. Belî yo, belî yo, belî yo, belî yo. Ambaz, ambaz, rica kên ma. Yo binê sey duşmên xwu nîbi. Şima kird 50 serr o, gi von, ew von falan partî ajan a, ew von falan partî MÎT naya roye, ew von bêvan partî MÎT naya roye. Şima zon tey hereket kirdon iz vatên Yalçın Küçük PKK naya roye. Ti onên ini merdim ma Yalçın Küçük semê derek zazon a duşmen von ya, duşmen ya da dost. Von ard neşir kerd, pelê xud, von bo tira, von zaza hey kom destê, von bellî wa. Von bo tira, von zaza bin kontrolî Yalçın Küçük de. Ya kardeşim, sen kendi işine baksana. Sen edebiyat mı yapıyorsun, siyaset mi yapıyorsun? Kürtlerin 50 tane partisi var, sana mı ihtiyacı kalmış? Kürt siyasetin sana ihtiyacı yok. Seni bir şey de, bir işin yerine de koymuyorlar yani. Seni bir şey de saymazlar. Anladım. Senin sıkıntını anladım. Yalnız bir takım düşünceler vardır ki düşüncesinin kapsadığı, Tarih, bak, sen beni biliyorsun. Telefonun da var bende. Bak, sen beni biliyorsun, ben seni sülalene kadar biliyorum. Sen de beni biliyorsun. Ben Allah'ın bir kulundan para almıyorum. Allah'ın bir kulundan ben alıyorsam ben burnuma zıkkım olsun. Ama sen o KDP'den para alıyorsun son 2-3 aydır. Öyle bizi keriz yerine koyma, tamam? Sen edebini bil. Kimdir o? Kam o? Kimdir o? De Tarih Lolo'dur ya. Bizim tanıyoruz yani. Ailece tanıyoruz ya. Ayıptır ya. Neyse. Ayıp. Bu, bak, sen edebiyat mı yapıyorsun? Siyaset mi yapıyorsun? Siyaset yapıyorsun. Buyur gel siyaset yap. Sen ne saçmalıyorsun orada burada? Sen kimsin? Şimdi, kemikçi sensin. Kemikçi. Burada böyle alçaklık yapma, tamam? Alçak herif. Macir, Macir, canlı yayındayız. Lütfen kendine gel. Sen şu anda Macir Ciran değil, Zaza Xoser Derneği'nin, Xoser şeyinin başında bulunuyorsun. Sinirlerine hakim olman lazım. Fanatikler vardı. Anladın mı? Ben sinirli değilim. Yeni çocuk, ben sinirli değilim ama hadsizlerin, Zazalar hadsizlerin haddini bildirmesi lazım. Kürt işbirlikçileri bunun haddini bilmesi lazım. Bu kimdir ki? Burada onun yeri, bu şimdiye kadar hiç o çok hakaret ettiği devlete bir taş, bir fiske atmamış biridir. Şimdi bir dakika canım. Devrimci ruh, devrimci ruha sahip olursan dünyada tüm ezilen insanlara, emeği sömürülenlere, kültürü sömürenlerin yanında olursun. Anlatabildim mi? Kürt meselesine gelince Türkiye'de bir şey anlatamam. Alçaklar sadece yurtseverlere taş atıyor. Gitsin işbirlikçiler kendilerine bir, kendileri işbirlikçi. İşbirlikçiler kimdir? Gitsin onlara haddini bildirsin. Ben bir şey demiyorum. Mücadele ederim derim, saygı duyarım. Ama böyle hadsizler, nerede bir yurtsever var, nerede bir Zaza edebiyatına, diline, tarihine hizmet eden birileri varsa, bu sözüm ona Kürt hareketi adına laf söylüyor. Sen kimsin ki? Kürt hareketi seni tanımıyor bile ya. Sen kimsin? Senin adresini bile bilmezler. Sen kendi kendine gelin güvey oluyorsun. Artık bırakalım Macir. Macir, lütfen artık. Lütfen. Yani lütfen biraz bu gece beni davet ettin. Yarım saattir susuyorum. Seni de sükunete davet ediyorum. Anlatabildim mi? Kürt meselesi en önemli meselelerden biridir. Biz hepimiz Kürt hareketi içinde uyandık, mücadeleyi öğrendik. Anlatabildim mi? Yani ezilen halklar olduğu zaman hepsinin yanında olmamız lazım. Birbirimizi suçlamakla, birbirimize iftira atmakla, birbirimizi yıpratmakla, onun için biz bu haldeyiz, bir yere gelemedik. Biz ancak birbirimize gücümüz yeter. Bunu hep anlatırım. Jandarma gelir köyün ortasında bütün erkekleri toplar, döver, çırılçıplak yapar hanımların önünde. Kimseden vık çıkmaz. Jandarma gittikten iki gün sonra birinin eşeği birinin tarlasına girdi diye şak tak tak alnından vurur. Biz hak ettiğimiz yerdeyiz. Bütün dünyada geri kalmış halklar, aileler, insanlar, evet, dış etkilerin önemi var ama inan ki yapı bozukluğundan, inan ki cahilliğinden hak ettiği yerdedir. Onun için senin bu anda sana laf gönderen olacak, fanatikler olacaktır. Ama şurada birleşmesiyiz. Kürt-Zaza ayrımını yapmak zamanımız değildir. Anlatı, birbirimize destek olacağız. Aynı mücadele veriyoruz. Aynı kanlarda, aynı topraklarda yaşıyoruz. Anlatabildim mi? Yani millete maskara şey lazım. Öyle şey mi olur ya? Kürt'ten nasıl birbirimizi ayırırız, şey yaparız, birbirimize düşman etmek isterler. Anladın mı? Ama biz de Zazayız, bir dilimiz vardır, kültürümüz vardır. Anlatabildim mi? Kendi dilimizin kültürü, artık Kürtlerin Kürtçe dili kaybolmaz. Çünkü nüfusları var, belli bir mücadeleleri var. Kuzey, güneyde kurtulmuş vatanları var, Kürdistan var. Ama Lazlar gibi, Çerkezler gibi bizim dilimiz kayboluyor. Birbirimize wayir çıkmamız, sahip çıkmamız lazım. Anlatabildim mi? Bunun için de özverili, ya insan bataklıktan çıkmak çok zordur. Her baba yiğidin harcı değildir. Düz yolda herkes yürür. Asfaltta herkes yürür. Mühim olan çamurdan, pislikten çıkarken göstereceğin çabadır. Şu anda dilimizi yok etmeye çalışan egemen güçler, faşist güçler, emperyalist güçler bütün baskılarıyla üzerimizdedirler. Bunu yenmek birlikle olur. Bunu yenmek birbirimize tahammül etmekle olur. Bunu yenmek demokratla olur. Planlamakla olur, örgütlü çalışmayla olur, sayılarımızın, yurtseverlerin sayısının artmasıyla olur. Bunu yenmek, zaten biz birbirimizi yemeye hazırız. Al işte, ona kemikçi diyor, devletçi diyor, sen ajansın diyor. Bu ne ya? Bırak, bunlar geçti. Bunlara cevap bile vermememiz lazım. Anlatabildim mi? İnsanın yaptığı, kişiliği yaptığı işle doğru orantılıdır. Şimdi Hoca, Hocam, sizden birkaç şiir dinleyelim. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Sizden, biz bir hareketi temsil ediyoruz. Halkımızın dili, yani bu arkadaşın da çıkarmış olduğu dergiyi Soranlar okumaz, anlamaz çünkü dili değil. Kürtler okumaz, anlamaz çünkü dili değil. Fotoğraf çekebilirler. Arkadaşım, senin çıkardığın dergide samimiysen senin kitlen de Zazadır. Siyaset senin işin değildir. Siyaset senin işin değil. Birincisi bu. Biz bunu yapıcı eleştirileri aylardır, yıllardır yapıyoruz. İkincisi, Zazayê Xoser özellikle hareket dürüst, samimi yurtseverin ellerine düştükten sonra birileri biliyor ki bu tavan alır. Çünkü Zaza hareketi gerçekten şimdiye kadar değişik kesimlerce oraya buraya çekildi. Sürekli birilerin parmağı, eli girdi, marjinalleştirildi. Bazıları tarafından tasfiye noktasına getirildi. Zazayê Xoser, yurtsever, gerçekten kendi halkını diline düşkün, seven, emeğiyle geçinen, çalışarak, yevmiye karşısında çalışarak da zaman ayıran bileşenlerin hareketidir. Tamam. Dolayısıyla şimdi bir yani dakika, sizin hareketiniz, hocam, bir dakika. Sizin hareketiniz, bir şey söyleyeyim. Yani sizden önceki hareketler olmasa, sizden önce yapılan bayrağı olan Türkiye bayrağına Zazayê Xoser, bağımsız Zazalar bir, budur deyip de paylaşma bir dergi, Zazaki bir derginin sahibinin hiç birinci, hele hele en son görevi bile değildir. Yani siz o zaman takip etmiyorsunuz neler oluyor. O yüzden ya arkadaşım, sen, bende cep telefonum var. Benim cep telefonum sende var. Sen görüyorsun ki ben Zazayê Xoser'in dönem sözcülüğünü yapıyorum. Ara benimle görüş ya, de arkadaş bu Zazayê Xoser nedir, necidir, kimdir, nedir, nedir? Eğer ki gerçekten samimiysen. Sen bunu yapmıyorsun. Birazcık, birazcık benim hocam, ekrandaki bayrağı karşı Kürt bayrağını çıkarıyorsun, diyorsun bayrak çıkaranların boynunu kesmek lazım, ezmek lazım. Kimi tehdit ediyorsun sen? Gel işte buradayız, gel bakalım sen kimi ezersin. Senin bütün o sözüm ona savunduğun kesimler senin gibi düşkün değil. Sen ne onun bunun adına bunu onu tehdit ediyorsun? Sen kimsin? Ya Macit, bak demin biz konuştum. Sen çok, bence, hislerini davanın önünde tutuyorsun. Bak bunu senin yüzüne söylüyorum. Bu kadar sinirlenmen yanlıştır. Hele böyle Zaza kesimine hitap ederken bir misafirle, bir tane şair diyelim biriyle konuşurken, herkes bizi dinlerken senin o adamla kavganı gündeme getirmen ve bu kadar uzatman yanlış. Program biter, arkasından telefon açarsın yahut da gidersin %100 konuşursun. Anlatabildim mi? Yani bu yanlış. Onu sana söyleyeyim. Mazlumlara kurban olursun ya. Sen kimsin? Hayriler, mazlumlar kim? Sen hayrilere, mazlumlara kurban olursun. Hocam şiir oku, ben seni dinliyorum. Tamam. Yani lütfen. Anlıyorum. Macit, bunu yapma. Sonra ara onu konuş kendisiyle. Gündeme getirme. Bizi dinleyen arkadaşlarımız, devrimcilerimiz, welatparêzlerimizlere biraz saygılı olalım. Canım benim, yen bu duyguları. Yeneceksin. Ben çünkü 77 yaşındayım. Bunları göre göre geldim. Anlatabildim mi? Göre göre geldik. Onun için diyorum ya, ha, bu davada Kürt meselesinde, Zaza meselesinde, devrimcilikte emek verenlerin hepsine saygım vardır. Bizim dönemimizde biz İstanbul'a gittiğimiz zaman bölgeler arasındaki farkı göre göre uyandık, ayıldık. Bize yapılan zulümleri göre göre ayıldık. Ta Mahmudê Berzencî'den beridir ki bu mücadele devam ediyor ve senin, benim, Zaza'nın, Kürdün hepsinin mücadelesinin belli bir yere gelmesi, bu seviyeye gelmesi o eskiden atılan yanlış, doğru adımların sayesindedir. Anlatabildim mi? 22 tane Arap ülkesi var. Hepsi Arapça konuşuyor. Bak Filistin'dir, gene Birleşmiş Milletler'de bayrağı vardır. Hala dünyanın gündeminde 60 milyon Kürt var. Hala bir devleti yok, bayrağı yok. Kimsenin umurunda değil. Anlatabildim mi? Demek istediğim, demokrat olalım. Bu vatanda doğru dürüst bir demokrasi isteyelim. Savaşarak değil, okuyarak, öğrenerek, bir olarak, birleşik olarak, bütün namuslu insanları yanımıza alarak, kültürlere saygı duyanları yanımıza alarak, demokratlarla beraber ancak bir kitle teşkil edebiliriz ve o büyük kütle sayesinde bir yere gelebiliriz. Sen istediğin kadar dilin uzun olsun, paran çok olsun. Tek olduktan sonra, az olduktan sonra bir gücün yoktur. Senin davan kan davası değil, aşiret davası değil, ulus davasıdır, kültür davasıdır. Anlatabildim mi? Onun için böyle şeylere nefesimiz geniş olacak. Rahatlıkla otur konuş. Adam sana senin düşüncenden dolayı ters çıkıyor. Sen de düşünceni otur ona anlat. Anlamak istemiyorsa bir daha ondan sonra adam yerine koyma. Ne hakaretini görmez. Kapat, engelle gitsin. Tamam, yoksa başa çıkamazsın. Onun için şimdi ben bir şiir okuyayım da biz Türkçeyi unuttuk, Türkçe konuşuyoruz artık. Vengê mi yeno, nêzana ke ez biwana. Macir. Alo. Alo. Alo, ma vajî, sa vajî. Hocam, veng tu yeno. Hocam. Vengê mi yeno? Veng mi yeno. Veng tu yeno, mi mîkrofonê xo gureto, vengê tu rahat bêro ekran, o semed. Vinde ez utiya kitabî ver, deqeyê vinde. Kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş gelmişsiniz. Hocam gelene kadar bir bakayım. Yılmaz Kanat hocam hoş gelmişsiniz. Cengiz Hıyeli hoş gelmişsin. Nusret Gurul hoş gelmişsin. Fatma Dalgıç hoş gelmişsiniz. İsmet Siverekli hoş gelmişsiniz. Ahmet Çakır hoş gelmişsin. Ali Rıza Yurtsever hoş gelmişsiniz. Yakup Baydaş hoş gelmişsin. Hakkı Balık hoş gelmişsiniz. Sait Yıldız hoş gelmişsin hocam. Adem Bodin hoş gelmişsin. Hasan Sinan Çıkaray hoş gelmişsin bira. Selam aleyküm. Aleyküm selam, xêr amê. Keko, mi kitabî ardî. Hoş gelmişsiniz. Belê, tamam. Mi va qey namê embazon biwanirê, sêwon ma, temaşewon ma. Embazê ke ma temaşe kenê, heme rê selamî kena. Boka rojê rindî, umro derg îna vernî di bo, derdê qesba nêvînê. Homa hemini sitar kero. Nika ziwanê ma vinî nêbo diye, zaten ez 68 kuşağı, êk mi sinasenê zanê yanî. 68 kuşağı de ma 10 deqe, heta 10 deqe ma ard pêser, ma Türk Solî de pîya bî. Türk Solî ma lej kerd, ma merdî, Mehmet Cantekîn mi kişta kişîya, Qedîr kişîya, ez bîya dirbetin. Pêro qandê ma se vatê, kahrolsun Amerikan emperyalizmi, emekçinin hakkı, kahrolsun faşizm, Türk Solî de muşterekê ma nêbî. Dima ke ma va ma Kurdî yê, uluslar kendi kaderini tayin eder diye ma pêro bî komunîst 1967 de, 68 de. Feqet ma weyna, ma weyna ke dawada ma rê hende weyr nêvicênê. En sonunda, en peynî de a şima rê vaca wext esto, wa no zî emin bo ma rê. 67 bi Yıldız Teknik Üniversitesi Beşiktaş dir o. Vera cor Yıldız Parkı şinê, kişta raşte fakulteyên do gird o Yıldız Teknik Üniversitesi. En sonda uca dernek başkanîyê îna devrimcî bi. Nameyê çi bi? İşte artık ame son. Bonî Anqere ra êk ameybî, kirdasê ma, devrimcîyê ma, Zülkif Şahin, Orhan Kotan, Mümtaz Kotan, Ruşen Aslan, EYTP Anqere ra ameybî. Êk uca zî Zekî Tekeş îna, Necmedîn îna, Mehmed îna, Ehmed Ebdurrahman, bol kirdasê devrimcî uca de bî. Forum de ma va ke artık vacê ke Türkiye'de Kürt vardır. Uluslar kendi kaderini tayin eder. Başkanî nêva, saet û nîm amfî de Yıldız Teknik Üniversitesi de ey qisey kerdî, racê kirdasa nêkerd. Qalê kirdasa nêkerd. Forum qedîya, ma kewtî pê, o dara bin de ma roniştî, va artık ma bi kurdî do bi xo xo rê örgütlenmiş bê ve Devrimci Doğu Kültür Ocakları roneya. Devrimci Doğu Kültür Ocakları Doğu mitingleri diye çîyê tertîp kerd. Programê viraşt. Mîtîngo jew Farqîn de virazîya, Sîlwan de, îkincîsî ê didinê ci zî Siwerek de virazîya. 1967 bi 68 bi Siwerek de ma hîrê merdimî, nameyê ci vaca, Fahri Ergun, İbrahim Yüksekkaya, Hecî Uzun. Hîrê teney komîsyon üyesi ma emin mîtîng rona, 45 deqey mi uca de dimlî qisey kerdî. Pankart ma ase kerd, birre vila û axa hat. To fehm kerd? A eye tepîya ma bî mezun, a roja û na roj, Allay rê şukir, ma îdeolojî de xwu ra, görüş de xwu ra tewîz nêda. No are de ma weyna dimlîya ma ya bena vinî, ziwanê ma o beno vinî. Mi warişt se kera, mi va şîîr yazı kera, yoksa ez înşaat mühendisi ya. Yanî şaîrey kotî, ez kotî. Labê raşt ame, heta nika ma panc kitabî vetî. Kitabo jew no yo, Diza Sörege. Ê didin Ziwan Vinî Bo Se. Eye tepîya wexta îşte çözüm süreci ame, Barzanî ra amey Diyarbekir, Tayyip Erdoğan ya, mi va nafin do bibo, o kitab vicîya. Eye tepîya her lincî di men dawa xerpîyê, to dî wexto ke ereba kesî, herê kesî lincî di maneno, kes tot keno, vano dê ha dê. Nafin zî dê ha dê mi kitabî vet, no ê çear yo. En son zî nika îşte verê ney serrê mi vet, rind o, îdare keno. Ha, nê panc kitabî mi vet, hurjê wici 1000 tene bi. Allay rê şukir, ma pêro vila kerdî embazarê. Mi dest ra çî ame mi kerd. Nika zî kitabê şeşî ez a hazir kena, nê şîîranê ke biwana, kitabdê şeşî ra ez a wanena. Tayn edetê ma yê pîsî estê, leyminî estê, edetê ma û edeto leymin. Winî edetî estê ke ma mîyan de, gewan de, dewan de, heta sûkan de, zey vergdê çilî û çeqelî ya pêrê dehfî ronanim ma pê mîyan de. Çimê ma bi pê hendo birneno, bira û ê bîna nîya birneno. Çim sûlikî bîyo hafîz, way bao, zey vergdê harî nehfî geyreno. Qandê nehfî çi çî vacê ey keno. Ca ame veng verg, ca ame verg, ca ame kutik beno. Ne Homay ra terseno, ne hesibneno, ca ame eyn bêewdaz nimaz keno. Zûrî keno, sond waneno, xwu pesneno, weyneno ma çima mîyan domneno. Qena hemini zano, tim ê xwu vano, zano ke kes ci rê çîyê nêvano. Ê ke emel kenê, ê ke nêkenê, zûrker şi tepîya qeybetî kenê. Hendo aciz bîyê, hendo tersenê, xof giroto tersî xwu bin de kenê. Jewêndo xurt bivicyo vaco bes o, zûr û zûrkereya to ma rê ters o. Do werrek bo camêrdê bivicyo se, edeta bixerpno miraza reso. Înşallah ê camêrdî do bivicîyê, nê zûrkerî, nê egalxwarê nav mala pîyase ra worzanê ke raştey, durustey û pêpey de qiseykerdişî biqedînê. Na kemaneya ma ya. Şima rê jewna biwana, nafin no emin de tayn ez hêrsin a. He. Çi war? Embazî se vanê, embazî ê ke ma temaşe kenê. Embazî zafê ci selamê yin estê, sêrkên, çî nusenê tabî kî. Pêro xêr amê. Embazêk mi nameyê ninuştib, Şar Zazayîr ti xêr amê, Serkal Dernegê Diyarbekir new bîya. Mehmet Ersöz Xoca Çolîg ra ma sêr ken, selam ken. Hesen Hasan xêr amê. Hecî Özçelik xêr amê. Mehmet Boğatekin, ozanê zonê ma o, ti xêr amê çimon ser. Embazê Selîm, he, Mursel Firat, Mursel Firat, birarzey şaîrê ma û hozanê ma û pîl Xidir Baş ma sêr ken, ew xo senetkar o, xêr amo ser û çimon ser. Çimon ser, çimon ser, hemî rê selamî bike. Zerweş Tezat xêr amê, Servet Yiğit xêr amê, ma sêr ken, Nevzat Kılıç ma sêr ken, Yılmaz Kanat Hoca, Yılmaz Aydın, deza ma sêr ken, Gürsel Sarıkaş, wiz şaîr ma o, ma sêr ken, Ali Serdal ma sêr ken, ser zonê dayê ma nusen, Selahattin Aydın ma sêr ken, Sonik Şêxmûs ma sêr ken, xêr amê. Aydın Hesbî, ma, yanî emirî yê mi pîler o, ti nusen, ked û emegê yî est, ma sêr ken, pîyer xêr amê. Rojan Laser ma sêr ken, xêr amo, çimon ser. İsmet Sîvereklî ya vana qey mi vatib, xêr amê şima. Xêr amê. Ene ti va kitab şeşin o, ti hema niveto. Selahattin Yıldız, Selahattin Yıldız ti xêr amê. İlhan Özdemir ti xêr amê. Ene kitab ti hema niveto, nê hema nivejîyawo ama. Ez a şîîran ci ra wanena, dîrê teney mi girotî îna biwana. Kitabê şeşin ra ez a wanena. Înşallah ez nîyetê mi esto veca. Nika ez fina bîya hêrs, mi şîîr yazî kerda, bîya hêrs, ma hende pey de manenê ya. Tehemulê ma nêmendo. Belê. Tayn qiseyê ma estê, zewtî danê, zewtî. Ne şima bê, ne name bo. Na zanê şima de esta, ne şima bê, ne name bo. Ma diz est, ma zir von. Nê şima bê, namê şima ma von. He. Wina vindena, weynena, fikirîyena, mejûl bena. Çirê hendayê pey de mendim, sebebê ci nêvînena. Weynena heram nêwenim, panc wextî nimazî kenim. Xirabeya kesî tobe, rindîna hemini wazenim. Çiyê rê asê nêbenim, rizqê xwu rê şikir kenim. Şaro kêf û kaya mîyan de qirtikê lome nêkenim. Labîyê çiyêno çewt şino, çirê ê ma raşt nêşino. Gama vengê xwu vecenim, zorê kêfweşa şino. Benê hêrs, ma ro qîrenê, vanê şima çi wazenê? Haldê xwu rê şikir kerê, sayedê ma ya nasenê. Welatê şima, welatê şima çinî yo, ziwanê şima vinî yo. Hele worzê biqîrê, çi çiyê şima sinasî yo. Emin, veng de problem esto galiba. Ez mîkrofonê xwu bigir, ez hala gen tu vonê ti çînike. Ez mîkrofonê xwu bigir, tamam. Tamam, telefonê xwu bigir. Tamam. Welatê şima çinî yo, ziwanê şima vinî yo, hele worzê biqîrê, çiyê şima sinasî yo. Alem de hendi milet esta, ala îna, îna dest a, kanî ala şima kanî, şima teslîya xwu vista. Şima kotî, ala kotî, ê şima şima rotî, axa û şêxa lorî kerd, şima zî xwu rê rakewtî. Kesî nêva Dimilîyêno, pergeli vila bîyayêno, no çi hewno şima ser o, çimê kesî yo nîyabêno. Ne şima bê, ne name bo, nano ki wenê axute bo, heyfê ê bav û bapîra, heyfê êk şima ra tore bo. Ya, hewna ez bîya hêrs, êk xwu ziwandê xwu rê wêr nêvijênê, êk rakewnê, min nus kerdo, yanlış o ama se kera. A gam winî ame, nika zî vana, çunke ma bol pey de mendî, şaro şino aşmî, hewna ma yê pêwenê yaw. Hewna ma yê pêwenê, ma do ney vera de keko. Jewna biwana, bes o. Hele tayn. Nê, nê, biwan, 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 jewna biwan, jewna biwan. Nika aseno. Fina kewna ray ez a şina. Rewna yo ke ez nêşina. Ê mehley, ê kuçey, kuçe çixmazî, bêrî kerda mi coka rê şina. Qandê Suêrege vana, ez a şina Suêrege. Hendo ki dûrî ya welat ra, senî şira, kotî ra, kot ra, hesret ra, vengê ra, xerabî ra, hesret ra, vengê ra, xeberê ra, tersena vîra kera kok ra. Wexta melûl bena, mirena, kewna ray, vana qey ez a remena, çendi dûrî beno hendi dûrî bo, rem çiçî yo, ez a perrena. Söreg ser ra geyrena xo rê winî, ti vanê qey newe bivînî, damiş nêbena, sebir nêmendo, rew anişta wext nêbeno vinî. Zey usuptutanî anişta, bircindê dizi ser o ronişta, Xelîlîye de xeylê xortî qîrenê, azadî wazenê, zerrîya wirişta. Kewta xorta mîyan, bîya xort, pankartê de kirdasî mi wegirot. Birevi law axa hat ame vîrî, 50 serr ravêrdo mi amord. Ne cendirme ne polis esto, fek de zilxitî dismalî dest o, ne toplum polîsî ne firûq o, kes vano qey kormîşkan esto. Aseno nafindo bibo, xirabey çinya o do rind bo. Milet bîya aya kewta ray, kes nêşeno ney vero damiş bo. Yeter ki ma aya bê ray kewê. Tamam keko? Of, of. Vengê xo ake. Ti weş war, zaf bicî. Farîq Hoca, mi ke mîkrofon ker a, embazê bîn Selamî Güney ti xêr amê, Sadullah Toprak ti xêr amê. Süleyman Ertuğrul Hoca ti xêr amê sero çimon ser, Lajek Sarconiş ti xêr amê çimon ser. Mehmet Veli Turpan ti xêr amê, Ramazan Etkinler ti xêr amê çimon ser. Hoca ercîya, ma gereka kar û xebatê ma, enê karo ti nuştî, ma enê kar û xebatê. Yanî derd ma zon ma o. Enê zon ma kom ci rê xizmet bikir, mustakîl bibîn, miletê xwu mustakîl bibîn, saro çimon ma ser o. Komo ku miletê xwu zon xwu mustakîl mebînê zî, zon xwu rê xizmet bikir, sey edebîyat, ma pîya honc muşerik ê, pîya qal kên. Yanî ma von zon ma ti xerpinên, hani Türkçe diyor ya, eleştiri, yapıcı eleştiri. Eleştirimizi getiririz, tartışırız, süreç gösterir. Bu bir süreçtir. Şimdi bu süreci ilerletmek için biz canımızı dişimize takmışız. Her ortamda, her tehdite rağmen çalışıyoruz. O yüzden diyoruz ki, ya buna saygınız yoksa, hani buna hakaret etme. Meselemiz bu. Hocam, o da bizim, o da olacak. O da olacak. Sen yolundan geri dönme. Aralık ayı 23'ünde 2023 biz yolumuzda dönmeyiz. Ancak uğrunda ömrümüzün sonuna kadar çalışırız. Hocam, bize şimdi bu yıl Zazay Xuser öncülük yaptığı Diyarbakır. Diyarbakır bir multikültür şehridir. Orta Doğu'nun da bir nevi başkentidir. Zazaların en kadim, en eski şehridir. Diyarbakır'ı gezen her arkeolog bilir ki, her aydın araştırmacı bilir ki, orada sekiz köşeli belediye ve yine diğer kurumlarda sekiz köşeli bir damga var. O damga ve oradaki iki kartal güneşi temsil eden bu kültür bir Zaza kültürüdür. Biz buna sahip çıkıyoruz. Bu tarihe sahip çıkıyoruz. Bunun mücadelesini veriyoruz. Dolayısıyla yine Zaza tarihinde Zazalarla var olan Gağan var. Gağan etkinliği var. Yılın başı, yani bir yılı devredip yeni bir yılın başlangıcı olarak Gağan etkinliği bu sene bu multikültür Zazaların, Kürtlerin ve diğer azınlıkların ve geçmişte defalarca başka güçlerin istilasına uğrayan bu güzelim şehirde bu yıl Aralık 23'ünde Gağan etkinliğini düzenliyoruz. Esasında bizim gündemimiz bu. Bizim gündemimiz bura, o, şu, bu değildir. Ama maalesef böyle siyaset Türkiye'de, Orta Doğu'da çok kirli. İnsanlar demokratik tartışamıyor. İllahi birileri akşam düşünüp sabahleyin ya işte şu falan kes böyledir, bir an kes böyledir, şu bunun hizmetinde, o onun hizmetinde, bir hastalık var bu ülkede. Biliyorsunuz bu ülkenin yasal partileri de öyle. Birbirlerini öyle suçlarlar. Maalesef ve maalesef ne yazık ki bazı güçler birbirlerine iç içe mücadele ediyorlar. Birbirlerine düşmanmış gibi gözüken güçler birbirlerine benziyorlar. Şimdi Zaza ulusal ve milli demokratik kimliğine karşı çıkan iki tane merkez güç var. İkisi de 1000 yıldır kardeşlik mücadelesini yapıyorlar. Birlikte devleti de yönetiyorlar ama Zazalara yer vermezler. Zaza bir dernek kurdu mu, 100 kişi o dernek açılışına geldi mi bunların gözüne batar. Zazalar bir dergi çıkardı mı bunların gözüne batar. Zazalar bir parti, bir hareket kurdu mu bunların gözüne batar. Biz bırakalım. Biz bırak, anladım sen dediğin hoca, gene biz bırakalım bize eleştirileri. Biz kendi dilimizi konuşamayarak yok ediyoruz. Biz yani kimse bizi yok edemez. Biz ancak yok oluruz. Konuşamayarak, anlaşamayarak, kavga ederek, birbirimize düşerek. Onun için ben, sen abini dinle. Biz ne yapalım? Bu gecenin şeyi herkes evinde var, herkes keyê xo de Zazakî, Dimilkî qisey bikero. Embazî pê de qisey bikerê. Dimilkî qisey qeçanê xwu rê wa dimlî vacê. Bonî şaîrê sazbendê ma estê. Saz vengê îna weş o. Wexto ke ziwandê ma ya fîlmê weşî, şîîrê weşî, dêrê weşî, şerqîyê weşî ke vacey, xort û qeçê ma do vacê ke wa bi ziwandê ma ya zî çîyo weş beno. To fehm kerd? Coka rê bunî nika, heta nika mi xeberî daya, ez bîbî êrs, nika zî evînî ser o, eşqî ser o mi yazî kerda biwana. Qerqaşi, qerqaşi. Kerem. Keynekê bî, nêza name çiçî bî. Jewênda qerqaşi mi girdêrî bî. Wexto qeçkîne xeyal kena se, dîrini dima a tim mi vîrî di bî. Wertedê dew di ênîyê ber bîyê, gama mi a dîyê ganê min germ bîyê. Menga amnanî germê dihîrê, cuxto mi nêdîyê ganê mi vewr bîyê. Homa qûla rê tayn çîya dano, çiçî qandê çiçî yo ca ci nêdano. Êl arî esto vanê eybo giran o, nêbeno, nêşeno kes lewê pano, eyb o. Kotî pey de mendo to uca dano, zeht û zehmetê dinyay ser o dano. Ti vanê qey mayê law sitorî de, worzeno derdê zerrîya ke bêderman dano. Ya, mayê law sitorî de tîyê nê derda danê ma şirê sevgilîda xo rê vacê ez to rê hes kena, to porê to ma şane kena, zerrîya girane dano. Eşqî ser o estê, na afata tepşo destê mi. Na afata ki yena hûrî pêrîya, rewnayo jewênda wina mi nêdîya. Geyrena kesê wa mi bileqno, bizana ki heqet ez hewn de nîya. Yena nezdîdê mi mûy mi kay kenê, gandê mi ra zeke tîkey wekenê. Pordê serî ra heta nenûktê ninga, vanê worzi qiyam bike, ti çi vindenê? Nêşena worza, lerz kewto gandê mi. Çend yena nezdî hendi beno bi mi, jewê çinyo ke qet mi çorşme ra, vaca heyra tenê tepşe destê mi. Etego sîyayo ke dayo xwu ra, pêşyayo gandê ci pêro tebera. Bilizê sîyay bin de çijey qeydî de, tay mendo bidirnîyê bivicê ci ra. Ya o sêne û a qirrika sipê, leçega sîya bin de zey aşmî biriqîyê. Çimî nîyabirênê na xasekîne ra, heyran beno kes ax damiş bi dibê. Homa nê delala vêşî nêdano, hurgi sûkî rê jewi didine dano. Hendi kemîyê, hendi qedrîyê, bi zerrîda kula jew bi jew dano. Girdeya xwu bi nînana musneno, fekakerde maneno kam ki vîneno. Hendo ki dinya bibo winî aseno, binê afatana ci xemilneno. Dinyayî binê afatana xemilneno. Ya keko. Ti weş û war ib. Xoca Ercîye, no semeda 23 aşma maya ver, aşmê payîza, aşmê zimistona verîn. 23 yê de unîversîteya 1973 de Diyarbekir de bîya a, Dicle Üniversitesi, uca kongre salonî de. Bunu Türkçe söyle, çok önemli. Sizin çabanızla 23 Aralık'ta Diyarbakır'da bir gece, Zaza Gecesi tescillenecek. Senin çabaların, emeğin, büyük masraflarınla bu gece yapılacak. Onun için tüm Zaza arkadaşların çevresinin, ailesiyle, çocuğuyla hepsinin gelmesini temenni ediyoruz. Biraz Zaza diline saygısı olan, biraz kendi kültürüne sahip çıkan, Biraz burnu yanan insanlarımız varsa lütfen gelsinler. Tamamen kültür amaçlıdır. Herhangi bir siyasi, bir makam, bir para mevzusu değildir. Duygusallıktır. Lütfen emege saygı duyalım. Kültürümüze saygı duyalım. Ve Macir Cîran kardeşimizin ve arkadaşlarının tertip ettiği bu gecede can yürekten hepimiz katılalım. İnşallah ben de gelirim. Oradaki arkadaşlarımız gelsin ki değsin. Senin gözlerinden öperim. Başarılar dilerim. Bizi dinleyenlerin herkesin gözlerinden öperim. Buyurun. Bir düzeltme yapayım. Tabii ki Macir Cîran üzerinde izin alınacak bir gecedir. Ama Macir Cîran bir birey değildir. Zaza halkının müstakil diline inanan, kimliğine inanan, ben de dedim ya, Zaza Cîran ve arkadaşları dedim. He. Evet, evet hocam. Yani bizim Zazay Xuser, bağımsız Zazaların öncülük ettiği Zaza tarihinde yılbaşı olarak kabul görülen ama son yıllarda, son 50-60 yılda giderek merkez ve güney Zazaların kutlamayı terk ettiği bir etkinliği biz bu sene tartıştık. Biliyorsunuz 2023, 21'de Antalya'da yapmıştım, siz de katılmıştınız. Bunu ya Bingöl, ya Elazığ ya da Diyarbakır'da yapmayı planlıyorduk. Diyarbakır'da karar kıldık. Bunun nedeni Diyarbakır, biraz önce söylediğim gibi, Zaza nüfusunun çok yoğun olduğu bir ilimiz. Orta Doğu'nun merkezi, Orta Doğu'nun ticaret ve siyasetle başkenti. Biz burada karar kıldık. Zazay Xuser arkadaşları olarak bu tertiplemeyi yapıyoruz. Efendim, Macir Cîran tek başına yapmıyor, maddi imkanlarla tek başına yapmıyor. Halkımızın gücüyle yapıyoruz. Dolayısıyla Zaza siyaseti halka taşıyoruz. Bu da bu etkinlikler, benzeri etkinlikler ve daha sonraki takip eden çalışmalar bu Zaza uyanışına, müstakil uyanışına bir katkı olur diye düşünüyoruz. Herkesi davet ediyoruz. Kaybolan bir Kürt'ün mücadelesinin uyanışıdır. Kürt kardeşlerimizle beraberiz. Orada bütün geri kalmış emekçilerin, zulüm altında olanların hepsinin gecesi olacaktır bu. Bütün ezilenler, sadece fiziksel değil, kültürel olarak da ezilenler var. Anlatabildim. Ben kendimi ezik hissediyorum. Benim dilimi konuşamıyorum. Çocuklarım İstanbul'da, onlarla anlaşamıyorum. Anlatıyorum, anlatıyorum, ancak anlıyorlar. Bu yıkımdır benim için. Onun için lütfen, lütfen birbirimizle Zazaca ma qisey bikerê pê de. Biz konuşursak bu iş olur. Senin kesiyorum ama çok önemli şey, herkesin yapabileceği basit bir şey. Geceye gelmeyebilir, yürüyüşe katılmayabilir, kitap almayabilir, okumayabilir. Ulan oğlum, kardeşim, sevgilim, birbirinle, çocuğunla, ananla, babanla ana dilini konuş ya. Bunu konuş ya. Güzel şeyler söyle. Güzel türküleri getir. Filmle artık televizyon, radyo, videolar serbest oldu. Yayınlayın birbirinize. Yoksa biz yok olacağız ya. Bunun vicdan azabını duymak lazım. Buyurun. Kıymetli hocam, şairimiz. Biliyorsunuz ayın 5'inde Zaza Halk Derneği açıldı. Diyarbakır Sur tarihi yerinde. Ve o program belki nicel olarak karabalık değildi. Çünkü dedim ya, bir iki tarafın baskısı var, psikolojik baskısı var. Gerçekten de var. O nedenle nicel olarak zayıf geçti ama nitel olarak çok güzel bir geceydi. 3 saatlik bir gece, bir dernek açılışı, baştan sonuna kadar spikerinden tut, konuşmacısına kadar herkes Zazaca konuştu, ana dilini konuştu. Burada Çok güzel. O zaman o gecenin yayınlayın, bütün herkesi gösterin, gönderin, dağıtalım birbirimize, paylaşalım. Ya. Hocam, kıymetli hocam, yayınlamışız. On yüzlerce arkadaşın sayfasında var. Siz fark etmemişsiniz. Oldu. Tamam. Evet, bu Gahan etkinliği de öyle bir etkinlik olacak. Şimdiden İnşallah. Sanatçılarımız tiyatro gruplarımızla randevulaştık, karar kıldık. Tarihimiz belli. İlerleyen günlerde zaten peyderpey programa kimler katılıyor, hangi sanatçılar vardır, hangi tiyatro grubu var, onları duyuracağız peyderpey. Evet, buyurunuz. Şimdi bir şey okumak istiyorum. Evet, Fatma Dalgıç arkadaş diyor, evet, ben de görmedim. Fatma Dalgıç arkadaş, tabii ki biz de, ne yazık ki bizi, etkinliklerimizi ne yerel ne ulusal basın bahsetmiyor. Basını çağırmamıza rağmen basında vardı ama maalesef basın, Türkiye'deki basın bir kısmı sadece bir yerlere kaydetmek için geliyor. Bakıyorsun, geliyor ama haberi paylaşmıyor. Bu da büyük bir ambargodur. Buna rağmen bizim bizden olan, bizden olup bizden görünenler sabahtan akşama kadar kendi işlerini yapacağına Zaza müstakil temiz siyasetine buradan oradan küçük düşürmeye çalışıyorlar. Az önceki tartışmamız ondan oldu. Evet. Şimdi ne? Beni dinliyor musun? Ben mi? Evet hocam, sizde bir şiir, bir şiir okuyayım sizi. Sizden bir şiir ya da iki şiir daha alalım. Tamam. Tamam. Nêza, nêza. Tenê dar û ber û dikê ma estê. 10 biz û çarwey kergê ma estê. Dijmeney çinê bo, tew nêtersim se, malê Homay panc şeş qeçê ma estê. Kedida doşana qeçî ma resnay, ê ki wendî şî, ê ki zewijinay. Çi rocê tengî dî, gawir nêvîno, xo di ravêrna, ma kesî nêhesnay. Cita kesî nêkerd, nêqehrîyay ma ro. Karê kesî nêkerd, nêqîray ma ro. Pî û pîvardê xwu ra ma wina dîyo. Gama benim bindest, wel bena ma ro. Pîr û pîvardê xwu ra ma wina dîyo. Gama benim bindest, wel bena ma ro. Zordarey nêzanim û nêsinasnenim, nêşenim bi kesî se bi xwu şenim. Evdê ey ra nê labê ey ra tersenim, cokarê giranîm qantar erzenim. Vanê Homay qûlarê ca abirnayo. Vana Homay goreyê caya qûl abirnayo. Çirê cayê rindîye gawira dest e? Nêza gawira Homay rê bertîl dayo. Ya. Artı çîna vaca, rehmetlî Mehmet Uzun kuzenê mi bi. Torunê xalda mi bi. Mehmet Uzunî ser o mi jew yazı kerda, dimlî ey zî biwana, nûrî mîyan de rakewo. Sêrege de ame dinya. Zehf zor û zehmetey dîna. Hemberê nê zor û zehmetey rocê qudûmê xwu nêşikna. Winî xortêndo delal bî, him helal him zî zelal bî. Qeçkîna ci rind zana, lacê dada Asîya bî. Hal û karê ci wendeni bî, wenden û nûs kerdeni bî. Bîrê ziwandê kirdasî bi derzîna aşana bî. Tim geyrayê, nêroniştê, zanaya ra dost tepiştê, xeyalê ci çandê kurdî alemî rê nas kerdiştê. Ewro merdîyo şîyo heqey, hewna genc bi, ma çi rê qey, ey û kirdasa hemin rê Homay fina kerd neheqey. Istareyê şew û roca, Mehmed Uzun o hêja, nûrî mîyan de rakewe, lacê Remdê biro dirêja, oxir bo, roca ke merd mi na yazı kerdbî. Fehm kerd keko? Evînî ser zî ez nêza se bî. Şima rê. Ha? Ti kotî ya? Geyrena, geyrena, aja de geyrena. Hoca, ti heton ez şî, ha, tamam. Vace, vace. Ti qisey bike. Ez bewnîya. Nê, mi va ti hetonî şîrê xo vîne, ez vaj embazêk newe amê, merheba yin bigîrê. Merheba bike, vac embazêk. Mehmet Çiqarey, dewij ma, Mehmet Çiqarey dewij ma nuseno, von selam Macit Cîran, hayırlı yayınlar görüyorum. Bazı dengesizler çok acımasızca eleştiriyorlar. Evet, eleştiriler politik olduğu müddetçe, bunu politik kişiler yaptığı müddetçe bir anlamı var. Ama sanatla, edebiyatla uğraşıyorum diyenler siyasi eleştiri yaptığında bir anlamı da yok, bir hedefe de ulaşmıyor. Sadece kendini kandırıyor. Onu söyleyeyim. Sabri Pamukçu Xoca, ti xêr amê çimon ser, Koç Bey Koç, ti xêr amê saro çimon ser. Sabri Pamukçu Xoca von şewê şima xêr, bira keko Fahrî zaf selam û hurmetê xo erşawen. Çiman dê mi ser. Ahmet Demirel birey mi aw ma ser ken, şoşmiş. Pendik Bînder, Pendik Bînder, ti xêr amê saro çimon ser. Îlhamî Çaritekin amo, von kek Fahrî selam ma, germonê vac bira cîron. Çimon ser. Aleyküm selam, çimon ser. Fatma Dalgıç vona wertê gul û nûr de bo. Rifat Aksa, ti xêr amê saro çimon ser. Tamam, ti vace, şîrê xo vacirê, ma programê xo bigire. Tamam. Welatê ma de şefaqî estê, şerê şewdirî. Hewna tîjî aşkin, no şefaqo wina. Zerqê tîjî da nê şefaqî winî altûnî. Darana per nêmendo, vicîyenê vernî. Heme cay lêsenê labê nîyanê germî. Pûktê şewray vero zeîfîyê kenê şermî. Balê xwu dana çendê dûrî ra yenê, dirnenê zilmata çîka adirî benê. Şewqê xwu danê koya ro pê anê benê, hêdî hêdî alemî roşn kenê. Ê hend rengêk winî zerqa xemilnenê, sûrî, zerdî, mişmişî, heta zeytûnî. No şefaqtê zimistanî de pîya kay kenê, pêşenê pê yenê dûrî ra kerem kenê. Ne leym ne lax esto, heme ca pak o. Erd û ezman zeke bi awda gava şiwito. Çiyê dolama nîyo, aseno rim rût o. Qayîla tewr kewa tersê mi serd û pûk o. Cay ser o roşena winî temaşe kena, kewna mîyan şina pîya embazîni kena. Çende rengî estê hemini xo ra sawena, bê qolik û bê saqoya û nêqefilîyena. Çend şefaqê wina estê serrê mîyan de, ya hewr o, ya mij o, ya vewr o, ya xeran de, ya hende ecizîyayê tîyê hala hewn de, çend xasekê nê şefaqî hewt renga mîyan de. Şewa şima xeyr, înşallah fina ma do pê bivînê. Ok ma temaşe keno, heme rê selam. Werdîya lewnana çima girdarê hurmet kena. Heyranê mi ziwandê xo ya pê de qisey bikerê. Macîr to rê zî bimbarek bê ti birayê mi. Şewra zî ma pê rê vacê roj roşn, zey günaydınî, zey bonjourî, zey good morning. Tek kelîme. Roj roşn, roj roşn. Tamam. Hadi, heme rê selamî kena ke ma fina pê bivînê. Ti weş û war ib, ti weş û war ib. Bimanê weşey de. Heme rê selam. Emir derg, saet weş, emir pak, salih bidi. Kekerê keko. Kedê tu, rencê tu, înşallah bi kar û xebatê genconê ma, xwertonê ma, Welatheskerdonê ma înşallah vêşî verê şero. Înşallah leylbûnê mon ziwanê ma, hewrey ezmînê welatê ma, pûko ki vayê welatê ma de esto, pûko ki esto, tey çîyo zelalon û pakon leyl muwazenê bimojnê ra, quwetê eyn mereso ki ma ene pûk vergî kên a, beno a înşallah. Eger ki yo milet wiharê zon xwu vejîrê, çi kes neşkeno vernîya milet bigir. Eger milet bî wiherî nî kar nî gure, sewna kes çi vaciro rojik yen yo rojîna peşmon bi zî belkî tey çî fayde nêkerd. Hele hele yo merdim, yo însan semê zon xwu ya kilam binusiro, yo merdimo go şîr binusiro, ew merdim ra çirey merdimo çimsûr, merdimo xeyîn, merdimo însanon bikiş, merdimo însanon bikir hedef baş falan merdim ona bikir, sareyî biqelbinê, nat wet, ew merdim enî çîyon ra dûr o. Ma enî çîyon ra dûr ê. Enî welat id ma lemê xwu kên, dewlet semê ma ya ma nêvînena. Dewlet gorê xwu heqlî ya. Dewlet vona yo mesele kurdan esta ma sere bila ya, yo mesele zazon iz wa mevejîr. No semeda ma perde kenê. No semeda pencerê ma ser perdo qalin oncenê. Tey destirmayî zî destek donê ci. Enê pîyer wirde wirde, yavaş yavaş, eger ki ma samîmî bî, ez tu rê sond wonen, Fahri Pamukçu Hoca, ez tu rê sond wonen, 10 heb merdim, 10 heb zêd nî, 10 heb merdim bi zerr û can, şew û ruej bixêftir, miletê xwu bisînir, bipawo, xwu bid îspatkerdiş, milet hedrî ya. Milet tersina, Diyarbekir ez yo hefta gêrina. Mesela, ez tu rê yo mîsal vajir. Ez ma şî tarîxî Sûrî çî gêrey, gêrey, zerrê Sûrî ma gêrey, gêrey. Ma va, mi va ez şêr, tirî von VC Türkiye, ew xwu di von, internasyonal Tirk iz von. Ez şîya yo merdim emir yi sê tu, merdimo kurd ib, delal ib, yona destirma ardimcî zaw cê ya, von Ehmo, Ehmo, ew merdimo pîl von wa. Von Ehmo bo mi ra, von ti ityan gerek rind pak ik, von ti eger rind pak mêk se, von ez falan kes û her, endamê mi vajir, falan kes û her tu ef bikiz, ez tu her ef nikna. Yanî şar, mileta bîn, zon xwu qal kena, zon xwu wahar vîcîna, ama ti onîyen zazay ma enî, tirkî vona dışlama est yanî. Zazay ma xwu bî ona melul, sê gulê wisarê, ama ê gulê wisarê tî re re bî aw monenê ya, pilsîyenî. Pilsîye, yanî pê zuar nû, sedra ma vaj tîya Xarpiyet o, ez ewro Xarpiyet a. Xarpiyet id yo ray zî eger nêveto, yo merdimo pak, yo merdimo rind, sê Selahaddîn bîle tîya neşke wekîl bo se, yo sebeb xwu esto. Ew sebeb xwu zî milet xwu zaza vînena. Milet xwu zaza vînena. Ma zî von, eger kî ena mileta xwu zaza vînena, heqeten rêberîye Veng yeno, he. Ma ez von kî ena mileta xwu zaza vînena, sed ra 98 a, sed ra 98 a, ha, sed ra 50 falan nîya yanî. Bo mesela Çolîg merkez zazon o, hereket bîn niweçînê. Xarpêt merkez zazon o, hereket bîn niweçînê. Diyarbek merkez zazon o, ijad hereket kurdon binê xurt o, ama ti onên zaf cêyon yine bin tesîra ku hereket zazon ijad xwu Nardo pêser no semeda ma vaj tey wekîl mapus weçînîyenê. Yanî ma ona von, raştîyê ma one ya. Eger miletê Zazon yo hereketo sîyaset û demokratîk biyaro pêser, weçîneyîş û vîjneyîş watono bi, şaraberid xwu rêver ber, eger yo grub iz bişew parlamento, bar inî mileton bînonê kî tî xwu ra von ma kurdî, xwu ra von mileta bîna, bar yin ben şenik. Bar yin ben şenik. Çunkî ena milet sobna yo milet e. Gramer yê sobna, zon yê sobna, coğrafya yê sobna. Ma tim iz von. Zaza, coğrafya Zaza bigêr ma tim hey paşt koyona, pêr sêr deştona. 1000 serro siyaset de ma, siyaset de. Eynî kî pîya da dest ew bînon Osmanlî yo û eşîr begon kurdonê. Inî tim iz Zazay pilxine hêt koyona. Tim iz hêt caw asîya remney. Kerdî leti. Binatê yin îtîbarsizê nêverde, îtîbar nêverdo. Ma inî wazên bidin. Yanî mesele ma ine, mesele ma filonkes, biyabonkes, ine, awi, awi nîyo. Ina gere raşt bîyer fom kerdiş. Yo merdim xwu kurd hesibne, ti neşken pê zuar vajê ti tirk. Yo merdim xwu zaza hesibne, ti pê zuara neşkenî bikî kird, nîyoz kî tirk. Yo milet vana zon mi mustakîl se, ti neşken vaj zon tu çin, zon tu verrê piyonz min a. Şima zon piyonz ez, piyonz. Zazay pîyer kultur xwu piyonz rind sirasnên. Piyonz watono ti pê kar de birnên, mon yê ver esta. Vera barî ma tira von verrê piyonz. Yanî zon ma verrê piyonz çê nû. Zon ma mustakîl. Verrê piyonz çi ya? Ti jara piyonz ra gên erzên mon zibil, ti piyonz o gurîya ti ey wên. Zon ma verrê piyonz çê nîya. Zon ma gilçê darê çê nîya. Zon ma gramerîye est, mustakîl o. Xeyc zazon iz ço zon ma awik zonşinas nû, nê eşken bonir, nê zî fom ken. Heta zonê ma zazay xwu zî no destirmay tirkon kerda siyaset. Yanî ma wexto von tirkon, miletê tirkon nivon. No destirmay dewlet û siyaset tirkon kerd. No destirmay siyaset kurdon kerd. Zon xwu kerdo xwu vîr. Zon ma helîyo. Ma yê ine, ma yê mucadele inî kar kên. Ma inî mucadele inî kar kên se, yew bira, eger ti xwu ra von ez şaîr a, ez edebîyatçî ya, ez pêserok nona rue, ti kar xwu bikir. Bo wellahî bîllahî tîlahî, a bo tira tiya embaz est, e ruec dernek komelên komkarê Zazon Diyarbekir di bî a, mi di heb omar ma zî est bî, mi tor xwu ya bêr dernegê ney rue, ija aliqney. Lo bira, ma ço tu ra nivon kar me, kar xwu bikir, ama kar xwu bikir ya, kar xwu, xebatê xwu bikir. Xebatê xwu bikir. Ti qey fek xwu erzên îllahîm Zazon. Ti pê namê Zazona wazên aw bûr. Ti pê namê Zazona wazên xizmet bik. Ti pê namê Zazona wazên şöhret bik. Ti pê namê Zazona nat weta şo ruej xeftîyên. Esa şik şüphi çin. Ama madem ku ti ona dikên, heqeret Zazon mek. Senî ben ti heqeret Zazon kên, rêberon Zazon kên, ercon, değeron Zazon kên û ti von ez Zaza ya, û ti von ez nika xizmet zon Zazayî kena. Ina sera bin xelet a yanî. Çere ona qidi bu, eyb nû. Çi gerek yo bini tefekur bik, yo bini bişarmir. Ya yo zî ez vacir, yanî enê kesê ona kên, zafînê yê mi nizdî ra sirasnê, nizdî ra yanî, nizdî ra sirasnê. Yanî ma rey rey pîya qal kerd cuwa ver saeton, ma pîya tey gurê kerd bi saeton. Çere ona bu, eyb, şarm, hereket Zazon est se, ti hey vînên, ez nika ina hereket ti zaf ra teyn, çi mi dest ez a kena. Telefon mi tu est. Ma yo tarîx Zazon ardoxî kên, ma onê reng Zazon est, Zazay bî bayraq nebe. Ma yo bayraq cirno ro, ma wazên bid heskerdiş. Qey bî bayraq neben? Zaza yo per xwu bayraqê Kirdon bayraq xwu hesibnen, per bîn bayraqê Tirkîya bayraq xwu hesibnen. Inî wird pîya zî ma xelet vînên. Ma von Zaza eger yo milet a, Zon yê xuser, mileta xuser a, gramer zon yê cîya o se, ina milet yo tarîxî est, rengî est. Ma ona qi no ri, ti onîyen sifte awig o esla gereka yê ser wezîfe nê qal mekir, ti onîyen ina bayrexê ma neşir ken, von bayrexê ma yo tene ya, ez filon kes a, ey genê dawê bayrexon ken, ma milîn gerek tira kir. Yaw, eyb nû, şarm nê, çi gerek binê bişarm ya. Ey ki ti hey von çi gerek milîn tira kir, eyn, eger ez hanî von ya, eger şuêr çî bikirse, gerre bikirse, ti neşkên nefes bigir ya, in welatê. Ma inî çiyon yaqiştirmiş xwu nikên, di ma von qey yo roj zilalê inî çî yona bine yena vîneyîş. Tonê ma ana bayraq watonu vejên, zaf înson ma yê ki profîl xwu bayraq sobna mileton serdeston est, yevaş yevaş hey vejên, hey xwu hesî, hes kên, bonê reng ma yê, na bayraqê ma ya. Demek ma yo karo raşt eki. Karo raşt ek ma pê kên se, pê namê Zazona kên se, Zazê zey roj roj inî hes kê ecibnê se, ti gereka yo bini fom bikir, sîyer bikir. Heta ez vana ti ambaz ma zafînê, hem Facebook de ambaz ma yê, hem iz yo merim sey mi telefon ma yo bînon dest. Ya yo roj wext verir, yo nîyem saet, yo 5 deqe, ez ê hal hatir pêrser, ez ê vajir ha sebna, çi bû, çi nibû, ez a ona vînina, ona ez a raşt vînina, no xelet vînina. Eger çi samîmî bi çi ineke. Ama eger çi xor welay teslîm sobna hesabon bû, sobna yo hesab tu est se, ti nipersên tabî kî, ti qal iz nikên, ti von na saet hanî pêşîn von, ine hereket, nîyoz inî merdim, nîyoz ina bayraq, nîyoz ine hereket, ino sed ra sed ino. Ti aw çax kuên şüphe, ti von se, ti biwaz miwaz ti von, in merdim kar û gurê pêserek û edebîyat ca verdo, ha wazen pê namê sobna quwetonê kî eşkera nivon, qarşû ma eşkera qal nikên, inîn don ver, don şoxilneyîş. Ma ez von xwu medên şoxilneyîş. Ma von, enê von, ma bîveng monên. Ambaz ma vona bîveng bimonên. Ma bîveng monên, bîveng monên, bîveng monên, ma von cey û roj qey tey çî fom bên. Ti onên nat weta ma nizona quwet falan kesî, enî nizona pê paştên bêvon kes estî. Ya bira, ya arkadaş, got ra, sêrwonêge mi tiya sêr kên, ko berz ti xêr amê, ercîye. Zafê yin etya ambaz min ê, ambaz min ê. Antalya, weke elebê sêrwon bî. Zafê yin doj mi. Zon ez nika ça xêftîna, kom ca ra, çond saet xêftîna. Bira, eger kî ma pê paştê ma sobna yo quwet bibse, çi kar ma est ma şi bixêf 15 saet? Ma çond çond reyna qal goya. Qey ma inî qal semî çine vun? Inî îdayêk derek ma di yên vatiş, ma von wa inî ambaz eger durist se, samîmî se, wa inî qalon ma, inî eşkerekerdiş ma yo bine tey çîyon xur bigîr, fom bikir. Heta ma dawet kî, ma von bêrê ma pîya xebat bikir. Bêrê, bêrê ma xebat pîya bikir. Ha şima nê ma pîya xebat bikir. Ambaz şima tîya de êz caw ma yê xêftîyên, ambaz şima êz. Eynon ra vajên hê inî falan keson yo bine dema şuêrên, hanî tirkî von taqîb bikên. Yo bine dema şuêrên, hê bonê hê kom kuçe de, hê torkoma nişên ro wurzên we, heqeten ine karo ge kên, samîmî, samîmî nîyê. Yo bine inî kar ser, yo bine vindir. Ya yo bine vindir, eger ti samîmî, yo bine inî kar zaf quwet est. Ine ambazok hela bîn tor mena kot munaqeşe û sonra derek ma nat wete çîyon neşir ken. Ya arkadaş, ti zeliqneyê doyê mi ra. Doyê tu zeliqneyê doyê ma ya. Ber ma o tîya mondo. Pês ma o tîya mondo. Biz ma hê tîya mondê. Mongê ma şên tîya mon. Heşa von hêr ma senarê de hê tîya mon çerên. Koyê ma wertaxî, warê ma wertaxî. Ti mi sirasnê. Ya en kêm, ti mi sirasnê telefon mi tu dest ya. Telefon bik, selam aleykum, aleykum selam iz medir. Telefon bik, vaj ey falan kes. Şima yê sekê? Ene çû şima yê kê? Ya yo bine heqeten, yo bine heqeten aqil est, mantiq est, mezg est. Ew semeda, yanî ma von, hetonî şima rê îna aqil xwu, mezg xwu bişuxulnê. Yanî pê sosyal medya ra, itya ra ija ez ê yo çond qalon bêznî Zazon. Inî Zazon xwu ser o. Ew di heb înson mi ra bixapî. Ew di heb înson iz sê mi qeyil ib. O dinya, mi dinya qeyney. Mi dinya qeyney, mi di pîyeserok iz ber rasnê her kes û her kes iz wend, ez bîya qehremon. Na qehremonê o qid nîna, qehremê pê mutewazîyê yîna, pê saxlemeyê yîna, pê duristîya yîna. Yanî pê heqeten iz xebatek bina, eya xebat yo bine rêz megêri se yo bine tefekurê yîna. Evet, şimdi tabii ki bir iki cümleyle toparlayayım. Kısacası ben bir mücadele insanıyım. Kesinlikle nereden gelirse gelsin. Ama nereden gelirse gelsin, ben bildiğim doğruları uğrunda ne bedel olursa olsun, mesela benim canımdan daha fazla bir şeyim yok. O da ortaya koyarak onun için çalışırım. İnandığım davaya çalışırım. Dolayısıyla öyle bunun, onun, şunun, bunun bizi farklı göstermesine izin de vermem. Bu kadar 24 saat yoğunlaşırken, çalışırken, her gün bir Zaza değerine sahip çıkarken, kefş ederken birileri Zazaysa, Zazacılık adına bir şeyler yapanlardan tarafından gelen eleştirilere karşı koymamak, yok muhatap alınıyormuş, alınmıyormuş. Muhatap alsan ne olur, almasan ne olur? Birileri seni burada orada karalıyorsa, sen de bir şeyler temsil ediyorsan cevap hakkını kullanmak zorundasın. Biz de onu kullandık. Uzatmayalım. Bu programa lehte ve aleyhte gelen bütün eleştirileri kendi adıma dikkate alarak bir pratikin içindeyiz. Dikkate alırım. Lehte ve aleyhte gelen eleştirileri dikkate alırken subjektif, hakaret içeren, küçük düşüren, ötekileştiren eleştirileri de elimin tersiyle itiyorum. Şunu da söylüyorum, açık mücadele ediyorum. Hiç kimse, hiç kimse, ama geçmişte de öyleydi. Bana hakaret etti. Beni bilmem şure bure yandaş gösterdi. Kimseyi de engellemiyorum. Kimseye de hiç tarzım değil, engellemem. Eleştirilerini de ne silerim ne engellerim. Herkesin bir vicdanı var, herkesin bir aklı vardır. Her birimizin üslubunda eksiklikler olabilir. Onu fark eder, öz eleştirimizi gerekirse veririz. Bu nedenle bu programda bu akşam eğer ki duygularıma yenik düşüp de, gerçi hakaret etmedim kimseye, sert eleştiri, sert üslupta eleştiride bulunduysa, eleştiriye anlam vermeyen bazı arkadaşlar bunu farklıya yorumladıysa, niyetimden, niyetlerinden bağımsız olarak özür dilerim. Onun dışında bu bir mücadeledir. Bugün gerçekten bir emektarımız, sanatçımız, şairimizle gece güzel bir Zaza gecesini geçirdik. Daha öyle geçirmek istiyorduk ama maalesef mücadelede bu tür şeyler de oluyor. Olması da normaldir. Mücadele karşıtlarıyla var oluyor. Biz mücadele veriyoruz. Biz herhangi bir dergi, bir kitap üzerinde konuşmuyoruz. Dergiler, kitaplar çok kıymetli. Ama biz bir halk mücadelesini veriyoruz. Dolayısıyla bugün gelen eleştirilerin dozu daha düşüktür. Daha neler bizi bekliyor, onun bilincindeyim. Dolayısıyla biz açıkta ve meydandayız. Derdi olan bizimle diyaloğa geçsin, konuşalım, anlaşırız. Birbirimizi anlarız. Ama derdi eğer farklı hesaplardaysa, ona da gereken cevapları ise demokratik normlar içinde vermeye devam ederiz. Saygılar, hürmetler, iyi ki varsınız. Holê ki şima est. Bimanê weşî, her wext şima weş ib, selamet.